Әгәр кеше үзе теләмәй онотып, я башка сәбәптәр менән хайванды рәнйетһә һәм үҙен гаепле итеп тойһа, нимә эшләргә? Күп мәртәбә тәүбә итү етмәһә, башка хайвандарга яҡшылык эшләргә микән? Этебеҙ ҡартайып үлде, риза булып үлде микән? Ас интектермәнем микән тип һорағандар. Беренсән, ҡәрҙәштәр, хайвандарға ҡарата яҡшы мөнәсәбәт был ислам дине буйынса талап ителгән нәмә. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям күп хәдистәрендә быны аңлатҡан. Мәҫәлән, ғәрәптәрҙең дөйәләренә ҡарата теге яҡшы булыуҙарын һыйырға, хатта мәҫәлән, дөйәгә күп тейәмәҫкә хәле килмәгән эште эшләтмәҫкә хайвандарҙан, хатта һарыҡты һуйғанда ла билдәле әҙәптәр була бит инде. Теге бысаҡты үткерләгеҙ тип, бысаҡты күрһәтмәҫкә, ыҙалатмаҫҡа хайванды. Бер генә хәдисте китерәйек. Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, бер ҡатын йәһәннәмгә эләккән ти, утҡа кергән. Ни өсөн? Ниндәй сәбәп менән? Сөнки ул бер бесәйҙе бикләп ҡуйғанда, уны ас интектергән. Шулай бесәй үлгән инде. Һәм мана ошо эш ҡатындың йәһәннәмгә эләгеүенә сәбәп булған. Ауыл араһында бигерәк тә теге эттәрҙе, бесәйҙәрҙе ҡайһы кешеләр интектерә, теге туҡмай, тибә, үтерә хатта. Шул хәдисте иҫтә тотайыҡ. Һорауға килгәндә, әгәр кеше ниндәйҙер хайван алдында үҙен ғәйепле итеп тоя икән, ғөмүмән ислам диндә теге хайван алдында ғәфү үтенеү тигән нәмә юҡ инде. Һәм дә үлеп киткән был эт. Ләкин һеҙ Аллаһ Тәғәләнән истиғфар һораһағыҙ, Аллаһ Тәғәләнән ярлыҡау һорап, үҙегеҙҙең хатағыҙҙы танығанһығыҙ икән бит. Шул еткән, ләкин күңелегеҙ тынысланһын өсөн, нәҡ ошо эш өсөн, мәҫәлән, садаҡа бирегеҙ, я башҡа берәй изге эш эшләгеҙ. Нәҡ ошо эш өсөн тип уйлап, шундай ниәт менән. Теге тик шуның турала ғына уйланып, мана үҙегеҙҙе эстән ашап йөрөү, ул кәрәкмәй инде ул. Тәүбә тураһында беҙ бында әйттек. Ошо төркөмдә тәүбә итеү шарттары тураһында бар. Ғөмүмән, ҡәрҙәштәр, мана ошо хәл буһын ул хайван тураһында ебет. Яки башҡа берәй насар эш теге кешегә тынысланырға бирмәй ебет. Ошо ваҡытта зикр ҡылығыҙ, доғалар ҡылығыҙ, күберәк тәүбә итегеҙ һәм күберәк Аллаһ Тәғәләнән ярлыҡау һорағыҙ. Истиғфар тип атала. Уның күбе булмай. Сөнки Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейһи ва саллям әйткән, мин көндә 70-тән күберәк истиғфар ҡылам. Икенсе бер хәдистә 100 тапҡыр, хатта күберәк истиғфар ҡылам тигән бит. Шуға, ҡәрҙәштәр, мана һәр ваҡыт Аллаһ ғәфү итһен, әстәғфирулла, гонаһтарыбыҙҙы юйһын тип һәр ваҡыт уйлап, һәр ваҡыт һорап йөрөргә кәрәк. Һорау ғына түгел, ниндәйҙер изге эштәр эшләргә. Мана үҙебеҙҙең теге я был насар ҡылығыбыҙҙы хәтерләп, ана шул юйылһын тип, нәҡ ана шуның өсөн берәй изге эш эшләп ебәрергә. Шулай.